Oops, sorry. Kinye. Wona. Wona, kom tuh aullah. Ac in ahkuhtweyac pa inge, fahk kuhtuh srihk ke development se inge. Ngan nuh ke mwet sruhmuhn lasr uh. Pastor, pastor, deacon, deaconesses, mwet kol luhn etawi, mwet kol luhn church, oacyacpac mwet nuh kwewa suc oasr in lohm uh, weacng mwet sasuc oasr pac inmahsrlosr, ac nga sifilpac paing kowos ke pacl se inge. Nga ahkuhtweyac srihk luhk ke mwe lutlut nuh mihsenge uh, sifac fahk muh, mwet suwohswohs fahsrwelihk. Mwet suwohswohs fahsrwelihk. Nga riti nuh in Matthew 3:34 nuh ke 43. Rit se inge oasr ke in ahkuhtweyac ke luti lal John Baptist fin acn mwesis in Judea. John Baptist pa mwet pahluh Isaiah el tuh fahk ke met lah, Puhsra luhlahp se tuh wowoyak in acn mwesis, fahk tuh mwet uh in ahkolah suhpweyucklac luhn Leum God, tuh elan fahsr kac. Ohinge, mwet pucspucs ukwacl ke el tuhkuh in oruh luti lal fin acn mwesis in Judea. Ke elos tuhkuh, John el fahkwack nuh selos tuh elos in auliyak ac molac liki ma koluk lalos, tuh tohkohsrahi luhn Kuhsrao oasr yohrohl. Ohinge mwet weluhl inge lohng ac auliyak fahkwack ma koluk lalos. Ac John el pacptaiselos, ac el fahk nuh selos lah el ac fah pacptaiseloslac ke kom, tuh el na suc el tuhkuh nohfohn, el fuhlwact luhkacn ac muhtahl luhkacn, el ac fah pacptaiselos ke Nguhn Muhtahl ac e. Finne el sifacna el kuhpahsr suwon in us fahluhk lal ke muhtahl. Pa nuh sesr in lohng ac in sifacna ahkkweye kuht ke ma luhn God suc kuht tuh eis kuhsrao se pa lah. Sifac se ke Kristin fahk muh mwet suwohswohs suc ahkolah elos. Oasr in Sam 1. Insewowo nuh selos suc enenuh fahsr nuh sin pwacye luhn God, open kalem luhn mistah, suc yurin mwet sahyac. Mwet ohinge uh elos oacna soko sahyac suc ma yohk sisken inkuhl, ac oswe kuhtwena ke pacl la, ac srihke tiacna puhtatlac, ac ma nuh kwewa el oruh fah kapkapwack. God El oacyacpac etuh mwet suwohswohs, inkacnek luhn mwet suwohswohs, ac inkacnek luhn mwet koluk. Tuh mwet koluk ac fah nuhnuhnkweyuck ke pacl sahflah. Sifac se ke Wednesday an fahk muh, srihke ohiyacn luhlahlfongi lom, srihke ohiyacn luhlahlfongi lom. Paul el sihmihslac se inge nuh sin church Corinth, kuh mwet Christian in acn Corinth, in ahkkweyaclos ke srihpen oasr kuhtuh arlac kuh srihkeni luhlahlfongi lalos in Christ. Pacna el fahk nuh selos, ahkkahlwemye nuh selos lah elos nuh kwewa suc fahsr ke ma sesuwohs kuh orekma koluk, ac fah oasr kain nuh selos. El ahkkahlwemye lah elos, el kwacfe selos, tuh elos in akacsruhi sie sin sie, ac tuhkuh tuhkweni orekma. Elos fin oruh inge, elos ac fah konwacack lah elos moul in luhlahlfongi in Kraist kuht sac. Moul in luhlahlfongi ac luhngse pa yohk emet. Lwelah kuht in srihke na luhlahlfongi lasr in pwacye ac suwohs, ac in fah wacngihn ahlolo kac. Sifac se ke Thursday ingacn fahk muh, Liyelah Wo God, Liye Wo God, oasr in Sam 139, fuhs 11 nuh ke 18, sifilpac fuhs 23 ke 24 an. Sam soko inge ma lal David, el kaksakihn God ke wolacna ac kuh usrnguck ma el oruh in puhlakihn moul. Ke pacl wo, pacl upac, kuh finne pacl mwe ongaiyac sikyak nuh sel, God El etuh, enenuh na etuh ma inge nuh kwewa ke el srackna in lun insiyacn ninac kiyacl, el oacyacpac etuh, kuh el oac tari mihsenge lwen ma el moul, in moul lal. El kaksakihn God lah El sie God kuh, wacngihn god sahyac kuh liki kuh. Oacna el pahng nuh sin God, elan kuh in niyac mwet koluk nuh kwewa suc ma lain God, kuh ahkkolukye inen God. Siyuck, nga sifacna siyuck sihk lah efuh kuh sifac se inge tuhkuh fal nuh sihk, ngan kuh in wi fahkwack, kihtin kuh in kahlwem kac lah, oacna ke ma suhmuhslah uh fahk lah, pacl wo, pacl koluk, pacl kuht ahsor, ma inge nuh kwewa God El nuhna akiyac tari moul lasr ah, ac sikyak nuh sesr kais sie. Sifac se ke Friday an fahk muh, God El ase nuhnuhnkuh nuh ke ma nuh kwewa kuht oruh. Oasr in Ecclesiastes 12. Kahs lahlmwetmwet lal Solomon nuh sin mwet fuhsr, el fahk, esam suc orekomlac ke kom srackna fuhsr, met liki lwen koluk tuhkuh, met liki yac apkuhran me, ac moul lom muhnahslah, mweyen tiac kuh in mukwikwi. Na kom ac fah fahk, nga tiac engankihn moul luhk. El ahkkweye insiyacn mwet fuhsr, elos in engankihn moul in mwet fuhsr lalos, tuhsruhktuh elos in etuh lah God El ac fah nuhnuhnkuh ma nuh kwewa elos oruh, finne wo, finne koluk, kuh finne ma oreklac in lukmac. El lutiyuc tuhkuh in ahkacsmakihnye kuht, kuht in etuh lah kuht oreklac in luhman God, kuht in ahksol ac ahkos masap lal in pacl nuh kwewa. Sifac se ke Saturday an, kuh sifac sahk se ingacn fahk muh, God El fah nuhnuhnkuh maok, God El fah nuhnuhnkuh maok. Mwe riti lasr ke Matthew 7:3, fuhs 24 nuh ke 33. Mwe rit se inge sramsram ke sie puhpuhlyuck sin Jisus. El ac fah orekmakihn puhpuhlyuck kolo inge in sang fahkwack ohiyacn mwet uh. El orekmakihn ma inge in sang ahkkweye kahs lal mwet pahluh, kuh kuht in sifacna ahkkweye met liki sin mwet luhk. Siofok, pwacye. Kuloh ma luhlahp kom. Kuloh ma luhlahp kom. Kuloh ma luhlahp lasr. Kuloh ma luhlahp. Pa ingacn fuhs 8, elah fahkwack pac ma se kuht sramsramkihn ah. tuh wi kowos, karihngihn kowos, ac ahkinsewowoye kowos, ingena ac nuh tok. Amen. Ke pin on se lal Winfield. ikacslah rit luhk mihsenge uh. Oasr Sam, Sam 9, Sam 9, 9.